Neli keso laso keso. Chungkreng joijoi la-an pasi pasi re re. Seta chungkreng joijoi, chungkreng joijoi phuso le ham le lapu ajatlo. Anke ningkan hini ke kechungkreng chetheklonglo. Kadokave rong isi anta chungkrengpik pusi neliphan nangpulo. Ahut pen kithi arjan ta nangtheklonglo neliphan. Chiru abang chirulo. Neli methang chipu thekthedetlo. Ta bang chiru bang chiru. Nangli kachelang pen a-report abang kopi akeso si keklang-iklo? Akeso keklang ke ingphor along amek do. Anke operation no pusi nangthanlo. Nangli ke laso keso ke jibon bhor lo. Mane nangkai dotik ke nang dawai pensi reng nangpo. Rengji anta. Dawai chotik anvetlo. Dawai le chochelo pulote kene memelo pusi nangli mep joipo pu nangpudaklo doctor ke. Labangso dawai abang ke tangte ladak lom longji asonsi nangkepu la doctor atum nangpudun ma, mate dak lom longle kehelo pen order nangji pusi nangpudun ma? Non kene ladak neli aphrang achelang ke Sar Dhorom Sing Timung alongsi chelang ta mati. Alangli nangthanlo. La neli nanglodun la adawai chobom oi pulo. Amat angbong alom, kene angbong alom mane chuning ke hem damjui pen adawai ikdetlo, akaprek avarsai avedetlo, chonam imo avedetlo, amat tikuk yuklo. Labangso keso ke nangli kaidingpi setame dokokpo pu lapu an jongsi kedokoklo pulo tangte kechelangji avarsai abang ke jumhek tahai, lasi laso aputhak nangli pilo puji ke? Pine kethe keding pen kerap kehang kangtung ason do ma? Lasonsi neli kechomat kamathalo tiho, bong atum. Pine lapu un-edetlo. Mane kedo-an atangka chainong ahar ta chejordetlo, haibai imo avedetlo. Anke muthote neli chopangrum, private asakori chot mati. Dormaha le ke-ong-o ta kali. Amat anke chokhoros laplo, lapusi. Anke chonam imo ave, choret imo avelo. Asoksang ta kadure dokoklo. Haibai imo avedetlo, hidi ta bondhok chobidetlo. Suri phlikep pen. Lan pen dor poma poma dorde. Chainong ta chejordet. Ahal amat chejordetlo. Avedetlo ke. Si non nangli non kerap pachohangji pu abang ke? Kethe keding ke. Si non nangli non kerap pachohangji pu abang ke? Kethe keding atum aphan kerap chohangji pu ajatsi kamatha-iklo. Karbi Anglong Autonomous Council along a-CEM setame ongdung akeso atum aphan penang akerap pidunlo, lasi alangliphan tong nangli kerap kechohang kejongji kangtung ma, mate nanglitum ahavar Nilip constituency along a-MAC aphansi hang ke, mane nangli kechohangji kangtunglo kerap abang? Akerap ke la nelitum local MAC along ta chohang ke chohanglo. Osomar ta student atum aning kimi pen nehangpilo. Neli methang ma ke chohang hela local MAC aphan ke he. Ta bang osomar atum akanghon akangjinso ne kedo pen apot alanglitum nehangpilo, nepilo, ning chingdukpiklo alangliphan ta. Alangli nangkerapdun apot. Non ke neli bithe bitha pen ta akerap osomar atum ne kanghon pen, neli methang porhai vek osomar atum pen akaprek kaprek atum ta neraplo, neli ning chingdukpiklo. Lahai osomar atum aphan ba lahai kethe keding atum aphan Arnam le ahirjume suri suri papilonang, kemang ason an pachundun nang pusi neli alanglitum aphan hirjume pilo. Dari council. Ke non abang ke neliso ase keme un-elo pusi doctor atum ne pudaklo, operation ta hinglo pusi. Anke dawai pen loksi kereng nangji pu ne pudaklo. Lasi laso dawai kenamji aphan neli jakong avedetlo. Do-an humpurti ta chejor laplo. Chainong ta chejorlo, hidi ta bondhok chipilo. Amatsi non abang ke khoros long thekthedetlo. Akehai council pon Tuliram aman kedo, apeng kedo, neli ke ne lam ta ningje thekthedetlo. Lasi nangli council ahin pen pini akerap nangchohangji pusi non neli ladak, kopulo nang pherangke atum along pen birta pachinilo, choningrilo, choningrilo. Mo lahei nanglitum akerap ne ketodun pen nanglitum Karbi Anglong aphan ansose kadevelopji, kapeme kapachunji aphan nanglitum aphan Arnam suri suri ahirjume.